Agortola lek somni hatiwo aisuk bachawi kami amchaini phaiye bania khlainai tipra salukorok thokok jagi tongmani koktuma o jeng saimankha lek somni hatiwo joto bania khlainai rok tipra sangthon kubon bosongna umthon borok talawai sake rang khagei bazar committee no mariwo phiaba tipra sa bania khlainai rok aba aisuk bachai kami amchaini phai bania khlainai rok borok hingke talawai saya borok no phaibrum borum no sabo bosong manaimoi kothang kubang tubo haike ba bong thane rang khakmani koktuma bo moi kothang kom to khangke bin thane kom nanai kubang to khangke kubang nanai haine koktuma kasai phaikya tiniya khana nasigi tongo inglailia tipra sa bania khlainai rok no koksa blai mani bisingtei police nai mothang rok no ringgei borok salaijakha boni jengjal no oba haike no tini bania khlainai rok ni thane rang thumna phaimani jorao police nai mothang rok bo phai sok paikya yagulo borok kok salaikya talawai saya waniya phaibrum borum no gobang khe rang namani koktuma abono salaikya phaide sing patimuni mangpli rok kisa nailene tei tibrasa bania khlainai rok ni khoktibo sing kisa kok khana layana আজকে টাকা নি 16 তারিখে ডেট কেন আমার কথা বলে এই যে খাবার টাকাটা মাসে কিনে আপনি এটা দিছে 16 তারিখ 16 তারিখে ডেট দেয়া দিছে কি কেন এটা 16 তারিখে ডেট দিব না আজকে টাকা নি 16 তারিখে ডেট কেন আমার কথা বলে এই যে খাবার টাকাটা মাসে কিনে আপনি এটা তো আমরা বাজার কমিটি খাবার নিয়ে গেছি এটা পরিষ্কার করে নি Salprom derang na bro. Jep khaimani nau. Balbo kisa kabang khalai 50 taka ro nau. 50. Slip le to. Eh abono slip to masri tabuk hidra. Sab na phaira. Thakinu kremta. Takrem. Eh abo. No phage rang na. Abo bang mane rang kumta bo. Mas awam su ro na. Abo mas mukhi dang laya. Jep phaiklai na kha. Jep phaiklai ma kha. Manai bo kabang khalai 50 taka na kha. Tukalai ba poko 10 taka song laya. Usulai kha 50 taka khalai ba. Amoni lama bo khimin 10 taka rom kha. Angka yaro mas ni kaise 10 taka 20 taka rom pula. Kalai tai 30 taka la. 50 na kha kalai. Mane kom tukalai sini 20 taka na. Isa mane tukalai kabang na kha 50 taka rom na. Mane kisa nga kom na. Abo bahai ni abo. Jumbo tu saimaya. Mana bangtang maya tang nung komiti be khalai ba 20 taka nung na de, 30 nung na de. Slip le de slip. Kunu ko kurai tabuk siri ho slip. Age riya. Mana na ya pata tumba me khaimani ya sab ya ko. Amai ba ang mo kusi liya. Age nila bro ya le phai. Jum teidu ne phai mane. Amanu angus bana ka. Ane bahai ni ba 50 taka mane kita kabang khalai na. Abram ni kumuti mene angkisa khanan mutuka ne tu kunu saliya ye namani naga 50 taka re khalai arota chuki khardi hairo thauta bo ngale ang kunu saimanaya je sanman 100 kha 200 le 200 kha Rang kabang haya ka ta phaldini sauta. O ta phaldini thangdi no angale ba emne tabuk mane yaro gurum ma ba hai thangkalai bo boro tum phalnai ne abo mui tengro koro bhai maganang yet ba ei abono je samane rikha 100 ka 100 ka 200 ka hai uta Sikiri uta nala sikiri uta. sikiri ma hai uta tama abo Diuna kiri ka dibo.